Le nihin ni September ni 16 zanlei a si. Tutan ah hin US lei thawngpang le kan ram lei thawngpang a biapimi pakhat hnih tak te kha hrawmhnak kan van ngai lai i kan YouTube channel rak zoh tawntu tha kan petun dihlak cungah lunglawmhnak tampi ngei. Nihin kha Charlie a thattu tiah ruahmi Robinson te kha online in biaceihnak ah khan a van i lang i hika hin hi a hmanthlak ka van langhter bantuk hin a voi khatnak biaceihnak te biaceihtu hna he online in an van i ton si. Mah hlan vialte kha Charlie thahnak kong he pehtlai in zeihmanh a chim duh lo. A chim duh lo nain an sinah nihin ah cun biaceihnak ṭha ṭha an van ngeih tikah i ṭha tein ai phuang kan ti le cu a sualnak a sinak kha ai phuang. Cucu zei ruang dah si ti si ahcun i phuang lo kho lo mi dirhmun kha a phan. Zei ruang dah cu bantuk dirhmun a phak ti si ahcun hika hi a hmanthlak tang i ca tete van a ṭialmi pawl hi mu amah he a umṭimi amah he a umṭimi a fawinak cun a darling nu pa sinak in nu ah ai thlengmi nu ah ai cangmi lens nih khan len he khan ca an i kuatnak a si. Cu ca an i kuatnak cu zeidang kong si loin khiti i Charlie a van kah bakin a tlikzamnak kong le meithal a chiahtak a tliktaknak kong, meithal lak ṭhan a va duhnak kong, meithal kha a pu ta a sinak kong mu. Meithal a lak khawh lo si ahcun a pu nih zeitin dah a ti lai hei ti bantuk, zeitin dah kai phisin lai hei ti bantuk le meithal kha lak khawh a si ti lonak meithal a kaltaknak kha an khar cangnak hmun an khar cangnak pawl kal awk ṭhat ti lonak pawl cun amah he umṭimi a darling nu a zawn ruahnak le hi kong hi ho sin hmanh ah media sin zong ah pumpak palik sin zong ah an hal tikah zeihmanh chim lai ti bantuk pawl kha hi an cakuat ah hin an caan kuatnak le an lehnak pawl kha a darling nu nih khan a darling nu nih khan FBI sinah a pek hna. Cucaah cun amah nih ai phuan lo hmanh ah hi an cakuat ah hin Charlie thattu a sinak kha fiang tein a langh cang tikah nihin ah khan Taylor Robinson cu Charlie thattu a si ti kha biaceihtu nih mithat lainawng case in tiza an cuai cang, biachahnak an tuahpiak cang. Asinain zei bantuk dantatnak dah na an pek lai timi tu khi cu a fiang rih lo. Biaceihtu nih FBI lei nih siseh, cun biaceihtu lei nih siseh an chimnak ahcun death penalty thih dan pek ding khan pek khawhnak ding khan kan i zuam lai ti kha si. Atu biaceihnak an tuahnak hmun hi Utah state kha a si tikah Zuatram chung ah hin state nawlngeihnak hi a ngan ngaingai i state level in hin death penalty a cohlangmi state le a cohlang lomi state an um i cu chung ah cun Utah hi death penalty a cohlang lomi state ah khin ai tel. Asinain federal law timi kha a um i cu federal law ning cun zei kan ti la death penalty pek khawh dingmi minung kha an um ve. Mah cucu a si khawh chung khan biaceihtu le FBI lei nih khan kan zuam lai tiah an timi ka si. Mah khakha to Charlie a van that thattu tiah ruahmi Taylor Robinson kongkau he pehtlai in a hnu bik i thawngpang kan van theih khawh tok. Cun hi na biaceihnak online in biaceihnak kan tuahpiak. Charlie thattu si tiah pom le biakhiah piak a si cang i cucaah cun zei bantuk in dah dantatnak kan pek lai timi cu a hnu deuh ah thawngpang a van thang ṭhan te ko lai tiah zumhnak ka ngei. Mah te kha a hmasa bik ah khan van in hrawmh ka duhmi hna si. Cun hika a biapi ngai tiah ka ruahmi pakhat cu Trump nih khan Trump calls to label Antifa a domestic terror group after Charlie Kirk assassination. Ti si Antifa timi hi US ram chung a ummi left wing pawl atu i liberal pawl liberal pawl tha a pemi le a dirkamhtu phu pakhat an si le an cawlcangh ning hi zei khi zei kan ti la anti-fascist bantuk khi an si i. A ruang khi conservative a huami kan ti ko lai cu te, conservative a huami, Trump a huami phu an si i US ram chung i protest tuahnak i lamzawhnak hei ti bantuk le buainak pakhat khat a chuahnak paoh ah hin Antifa timi hi an rolh an tel peng ti si i tutan ni Charlie thihnak kong he pehtlai zong hin Antifa hi zei kan ti la a hnulei in tawsawhtu an i tel ti kha thiamsang hna nih khan an zumh mi si. Cucaah cun hi Antifa hi Trump nih hin zut ram chung i ram chung a ummi ralhrang mu domestic terror group ram chung ummi ralhrang ah khan ka thanh lai te. Thanh taktak cu a thanh rih lo i ka thanh lai ti kha nihin ah khan thawngpang ah a hong kai. Le mah hi a ruang cu mah ti zu ram chung i khati i ruru hrang hrang in cawlcanghnak kan ti ko lai cu dawr te hna va bauhnak cun mei te hna khi flag thantar te hna mei va khanghnak hei ti bantuk tete pawl dawhcah lo in cawlcanghnak tampi hi a tuahtu an si i meithal kahnak political assassination timi ramkhel lei i hruaitu pawl thah timhnak thahnak hei ti bantuk zong ah hin a hnulei in taw sawhtu le tha petu hi Antifa hi an rolh peng ti si caah khan mah a phu hi biatak tein Trump nih cun biapi a chiahmi si i ka kha ramchung i ralhrang phu ah ka thanh lai a timi kha mah ka pahnihnak te ah khan mah thawngpang te kha van hrawmh ṭhan hna ka duhmi si. Cun Trump thawng ah van kal lo lo u sih law ka zawn te ah hin Trump cu atu hi a nupi he UK an tlawng. England an tlawng i UK an tlawng ti ko si law Europe hruaitu pawl he European hruaitu pawl he tonnak an ngei lai. Atu nai te kha UK ram phan i ram hruaitu pawl hna nih khan donnak kuttlaihnak kha an rak ngeih hna. Tutan ah hin biatak tein Russia phihkharnak dantatnak kong an i ceih lai tiah ruah a si i a ruang cu Europe ram hna nih hin Russia hi biatak tein an phihkhar lo ahcun US lawng phihkharnak le dantatnak kha zei kan ti la Russia nih khan za Russia caah khan a fak tuk lem lo. A ruang cu Europe ram hna nih Europe ram ah ram tampi an um cu mu mah ram vialte hna nih Russia an a chuakmi zinan zinan le gas te hna an cawk tikah khan Russia nih khan tangka hmuhnak lam ṭha tuk kha a ngei. Cucaah cun Trump nih a timi hna cu Europe nih hin Russia hi an zinan le an gas pawl hi caw ti hlah u ti a ti lemang mi hna kha a si i mah cu Europe nih hin Ukraine khi hriamnam hna cun an bawmh len ve ko nak hin zei ruang ah thla Russia khi a zinan khi an cawk peng hna. Anmah zei kan ti la an ram dirhmun nih a pek lo ruangah maw a si hnga zei bantuk in dah Russia he khi khi zawn ah khin an hnatlaknak an ngeih timi kha i a fiang lo na an theih khawh a si lo nain khi an cawk pengnak nih khin cun Russia cu atu tiang thazaang a ṭhawnter a dirter khawh ti khawh a si. Cucaah cun tutan meeting zong ah hin tutan tonnak zong ah hin biatak tein Trump nih hin Europe ram hna nih hin Russia gas le zinan pawl hi cawk ti lo dingin biatak tein a chimh ṭhan hna lai a fial ṭhan hna lai ti kha zumh a si i le kan Pu Trump hi a ṭhawng ngai rih. Pathian nih a dawt i amah hi ai fit bak. Ram chung i khual a tlawnnak zongah ramleng i khual a tlawnnak zong ah hin a cawlcangh ning, a biachim ning, a umkal ning hi mino te bantuk hi a si rih. Amah nih hin duh selaw tu hnu term khat khi cu a ṭuan khawh rih hmanh la a ṭuan khawh rih hmanh la ti hmanh khi ka ruah keimah nih khin cun mu cu tluk cun a ngandamnak a ṭha i a cak a vat rih ti kha hi a khual tawn a cawlcangh ning ah khan mu a fiang mi si. Okay, mah te kha US kongkau he pehtlai cun van van Trump hna ka duhmi si cun hika hmanthlak ka van tar ti lem la lo i Trump nih khan The New York Times kha taza a cuai. Cucu billion billion zeizat ti si kha billion pahnih liang sarua dah ka ti ma kha pek ding khan mu ma kha taza a cuai. A ruang cu New York Times nih news an ṭialmi le editorial an ṭialmi ah khan Trump i a min chiatnak le a mual a min chiatnak mualphonak kha zeimawzat kha ai tel. A dik lo ning in mu a dik lo ning mualphoternak min chiatnak kha zeimawzat ai tel le mah kha kha hihi New York Times nih biatak tein khi an ka mai mit lo an ka liam lo si ahcun ka duh lo ti kha Trump nih khan taza a cuai hna i mah hlan zong ah CBS hei ti bantuk ABC hei ti bantuk dik lo in thawngpang amah kong hi an chimmi kha taza rak cawi cang hna million million pahra pahra leng khan Trump nih khan teinak a rak hmuh cu mu. Kha bantuk tu zong kha New York Times kha taza a cuai ṭhan hna i zeidah kan lawh te hnga. Mah te kha US lei he Trump kong he pehtlai khan a tawifiannak tein van chim ta ka duhmi si. Okay, atu cu kan ram chungah kan van kal lai. Kan ram chung kan ti tikah han tutan hi cu a biapi bik in AA kong AA he ai pehtlaimi kha a si lai i kanmah Chinram Chin miphun dothlennak kong he pehtlai cun zeipipa chim ding khi a um tuk rih lo in a lang. Le thawngpang a dangdang hna si chim khawh ṭhan kan na zuam te lai. I tutan ahcun hika AA kong kan van luh hlan te ah hin pakhat te van kal u selaw mipi ca ralrinnak ding ah mu. Mandalay Free Press nih hin an van ṭial ning ah Sagaing ramṭhen chungin PDF pathum kha ralhrang he na komh ralhrang sinah an zaam caah mipi pawl te runvennak runvennak konglam kha a puang sual lai ti kha an phan caah khan mipi pawl kha thinphang le thlau ngai in um ti kha hika zawn a van ṭialmi te kha kan mipi ralrinnak ding caah khan hika te van hrawmh ka duh hna. E PDF hi kan theih bantukin ralhrang leitu kha an lung a dong le PDF sinah mipi ralkap sinah an lut cu mu NUG sinah an lut le anih hi a lettalam in PDF ah kum zeimawzat a um cangmi kum zeimawzat um cang PDF pawl an cawlcangh ning le an rianṭuan an umnak pawl ralzaam pawl an umnak pawl rian an ṭuan ning a thei viar cangmi hna khatikan ralhrang sinah an va i fonhmi hi khuaruahhar ngaingai si i ralhrang lei nih hin lemnak lemnak maw an tuah maw si hnga asilo ṭhihpheihnak an chungkhat hna tlaihkhihnak in ṭhihpheihnak an tuah ruang maw si hnga ti hi news nih hin an van ṭial cu media pawl an van ṭial chih lo i zei ruangah thlah an zaam timi hi an ṭial lo a fiang lo i mi zei bantuk dah an si zei bantuk dirhmun mu PDF zong ahcun i ralkap sawsawh an um cun bawi deuh an um commander hei ti bantuk hna zong an um tikah khan mi zei bantuk dah an si timi kha an langhter chih fawn lo asinain PDF ralkap sawsawh an si zong ah commander pakhat an si zong ah khan cawlcangh ning za ah 80 cu PDF pawl cawlcangh ning kha tampi a thei cangmi an si ti kha cu a fiang. Le mah PDF pathum hna hi atu NUG i a hmettit a hmettit sit data timi Sagaing Sagaing khimu a hmettit sit data chung ai telmi cu mah Sagaing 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 Khayan Sagaing Khayan Battalion 1 chung i ummi PDF pathum an si i an pathum min hin an zamnak kha ai khat lo. Pakhat hi Rengkun i Rengkun i ralhrang sinah ai fonh ti si i pakhat hi Amarapura amah Mandalay ramṭhen chung i Amarapura ummi ralhrang sinah ai fonh ti si. Pakhat hi Minchian i ralhrang sinah ai fonh ti si i hmun dangdang ah khan an rak zam ciomi kha si. Le hi bantuk tete kha a si tikah mipi ralkap hna zong nih khan an umnak kha mu an umnak kha a him ti lo caah khan an cawl ralzaam pawl an umnak le anmah mipi ralkap pawl an umnak zong kha a renh khawh chung khan i ṭhialkamnak kha kan ngei colh ti kha Mandalay Free Press nih khan a van ṭialmi te kha mah cucu kan ram kong he pehtlai in van hrawmh ṭhan ka duhmi si. Cun pakhat te cu Yakhan kong he pehtlai in kan van kal lai. Atu he Cohphiu Cohphiu kha biatak kan e nih an van nawr i an neih pah thluahmah kan ti lai cu an neih pah thluahmah. Hi chungah hi, hi dirhmun ah hin ralhrang le China zei bantuk hnatlaknak dah an ngeih kan ti si ahcun Lungchung Yi Company security company pahnih kha Cohphiu i China rianṭuannak sehzung le rianhmun pawl kilveng dingin ralhrang nih khan siannak a pek hna ti si i cucu a rauh hlan ah Tuluk ram chung i China ram chung ummi security company pahnih in ralkap hna kha an hong phan lai ti kha thawngpang a um. Asinain mah security company pahnih kha zei bantuk dah an si ti kha atu tiang kha an thei kho rih lo. Cucaah cun mah hlan ah khan kan 2024 November thla ah ralhrang le mah China hnatlaknak an rak ngei cang cu mu hnatlaknak an rak ngeimi cu i amah i khan ramkulh chung i ummi Tuluk sehzung le company pawl rianṭuantu Tuluk miphun Tuluk rammi pawl kha kilveng ding ah Lungchung Yi company pawl thlah dingin hnatlaknak an rak ngei cang i mah hnatlaknak an rak ngeihmi ah khan joint venture security company timi kha Taluk ram i a ummi mah security company pakhat kha mah chung ralkap kha zeimawzat kha an rak phan cang. Cheukhat an chim ning ahcun 50 an si timi an um, 100 an si timi an um i mah pawl nih khan atu tiang kha Kyaukphyu le mah Yakhan ram hmun dang ka dang i Tuluk company pawl, sehzung pawl, anmah rammi rianṭuantu pawl kha an kilven hna ti si. Asinain mah khakha an thazaang na daih lo i kilveng kho ding in an ruah lo ruang a sala atu kha security company pahnih hnatlaknak an ngei ṭhan i anmah chung ralkap zeimawzat kha khan ramkulh chungah lut ṭhan ding le rianṭuan ṭhan ding khan hnatlaknak an ngei ti kha November na 15 ah khan thanhnak an van ngei i cucaah cun cu dirhmun a si caah cun AA nih khin Kyaukphyu van lak ding khi a har ngaingai la atu tiang hmanh ah za za an duh ning in an nam kho lo. Cu an nam khawh lonak a ruang cu Tuluk rammi zeimawzat an um. Cun security company ralkap zeimawzat an um. Cun Tuluk sehzung le company zeimawzat a um tikah mah pawl kha a hnorsuan a rawh an thih an hnorsuan hna sual si ahcun AA ca khan mah kha a ṭha lo ngaimi thil a chuak khomi si caah khan mah pawl i kilven pah bu in van nawr kha duh ning in hmai in kal kho lo hmai in nawr kho lo tikah khan tu chinchep ah security company pahnih in ralkap a van ra ṭhan ding an si ahcun e nih hin Kyaukphyu hi a la kho taktak hnga maw? A donghnak ah cun mi hi hi cabuai cung biaruahnak in a pe yu mu a pe a yu la tuah ding khi dirhmun khi an phan te ko hnga lo maw ti kha ruah a um ngai. Cucu pakhatnak te ah khan van hrawmh hna ka duhmi si. Cun pahnihnak ah cun pei ah Yakhan ramkulh AA kong he pehtlai in mu. Pahnihnak ah cun mah te hi si e. Muslim pawl hi kan theih bantukin Muslim ARSA hei ti bantuk Muslim chungin hriamtlai phu pahnih pathum nih biatak tein AA kha an doh hna. Mawngtaw le Mawng nanti Mawngtaw le Buti ṭawng ah hmunhma a khuarmi ummi khuasami Muslim tampi an um i mah pawl kha November atu September thla na 12 na 12 ah khan hika i hruaitu nih khan i hruaitu hna nih khan an va kal hna i i tonnak an va ngeih hna. Cun Tingsing chan lio 2012 ah an rak kharmi an rak phihmi kan ti la cu mah Muslim biakinn Bali mu Jame Bali zong kha khika i Muslim hruaitu hna nawlnak ruangah Thumen nih khan onnak kha a va tuahpiak ṭhan hna. I Muslim hruaitu hna he zong tonnak biaruahnak an ngei i i ram sersiamnak hei ti bantuk, khua sersiamnak sak ṭhannak hei ti bantuk kong pawl kha ceihmainak an nei an ngei ti si i tutan ah hin cheukhat nih cun hihi AA nih an lungput taktak a si lem la lo. A ruang cu tu hrawnghrang ah Muslim kong he pehtlai in ramchung ramleng in AA hi sualphawt le mawhchiat an tong ngai tikah hin i maimilhnak zohdawh sawsawhnak in a tuahmi si ko lai tiah i comment ah khan tampi a ṭialmi zong kha an um. Asinain khatlei ah keimah nih ka hei ruah vemi cu zohdawhnak sawsawh a si khin ka zum tuk lem lo. Amah belte cu tin ruah khawh a simi cu an ram chung biatak tein ral an doh i dothlennak an tuah tikah an ram chung lila in mipi cheukhat nih tha an pek ko hna nain mu Mawngtaw le Mawngtaw le Buti ṭawng ah a ummi kan Muslim pawl nih tha an pek hna lo si ahcun zeimawzat an caah khan hnorsuangtu kha a si kho. Cucaah cun an ram chungah dothlennak an tuah lio ah anmah le mah ram chungah um vemi lila kha i doh le i kah kha thil ṭhalo ngai si ti kha AA nih hin an fiang an fiang lai tiah ka zumh i cucaah cun i kah le i dohnak kha um loin anmah le anmah kha rem tein um i ṭha tein dothlennak kalpi kha an i timh an i timhmi si ko lai ti kha keimah nih cun ka zumhmi si. Mah hlan ah khan cun zei pipa an ruat lem lo nain atu cu khati Muslim pawl nih biatak te an doh ve tikah aw hi hna pawl hi ting ka zoh sawh hna ding cu ngah ṭung lo, biatak te remnak le lungrualnak kan ser hau ti khi ai fian ruang a si ko lai ti kha keimah nih cun ka zumh ning si. Cucaah cun a si khawh chung khan Muslim pawl sin ah va kal i hruaitu hna na tong le biaceihnak an ngei an ngeihmi si ko ti khi keimah ka ruah ning si. Aw ma khakha pahnihnak ah van hrawmh hna ka duhmi si. Okay, tu cu pathumnak ah zeidah si kan ti si ahcun Bangladesh i ramri hngak ralkap rang ramri a congmi ralkap BG BGB in an commander a simi hika Ahmed Ahmed nih press conference ah a chimmi te kha a si i mah cucu zeidah a si kan ti si ahcun Kawlram in Kawlram in rithaisii mun drug pawl muisewa pawl tampi a hung lut i kan ram chungah a zuar thlaitu hna nih an caw kan ram chung an zuar tikah kan mino tampi an i rawk e ti. I drug rithaisii tuahnak in tangka hawlnak hi a rang ngaimi le a hlawk ngaimi a si tikah mi hriamtlai phu hna nih hin an duh zong duh lo zong an tuah tawn ti kha a chim press conference ah khan mu. Cu Kawlram lei in Kawlram lei in khati rithaisii a van zuartu pawl hi atu ralhrang tu ralhrang minung hlan i a ralkap ralhrang pawl le AANC ti AANC ti mah cucu Bangladesh hrambunh i The Daily Star nih khan a ṭialmi si. Cucaah cun hihi an pu an pu sisawh hna si lo anmah an si ko lai ti bantuk an pu sisawh hna si lo i an tlaihmi tampi a um. An tlaihmi tampi um sa khan khakha press conference ah khan ralṭha tein hika ah an commander pa nih khan a chimnak si. Cucaah cun khi a fiang ngai ko. Mu kanmah nih AA nih rithaisii an zuar cu kha bang e va ti len khi hau lo. Anmah a biatak tein a tlaitu hna nih a tlaitu hna nih an chim ah khan cun kha zumh ding si ko. Cucaah cun khi tluk a ṭhawnnak le caan tawite chung i hi tluk a ṭhawnnak le ai sersiamnak hi zeidang khi tuaktan len hau lo. Khoika hmanh tangka la lo. Ram ram Chin miphun bantukin ramleng zong in khati khin he tangka an dirkamh dirkamhtu a ngeimi le bawmtu a ngeimi zong si lo. Cucaah ram chung khati he rithaisii a zuarnak an ai sersiam atu dirhmun khi a phakmi si ko. E lei nih khan cun eh cu bantuk rithaisii na cu kan zuar ṭung lo zeihmanh kan tuah kan tuah bal lo an ti ko nain an tlaihmi hna nih an chim fiang te khan an chimmi cu rithaisii tampi a phurtu a zuartu an si ti kha hika han Bangladesh i BG BGB an commander nih khan press conference September ni 15 press conference ah khan fiang te khan a chim. E mah vial cu tutan nih kan hrawm khawhmi cu siseh law video dang ah ton ṭhan khawh kan i zuam hna lai. Thawngpang thar he nan dihlak cungah ka lawm.